Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada sizlerle beraberlikte soñki aktual meselelerni laf etecekmiz ve sizlerge elimizden kelgence bu afta devamında yüz bergen haberlerni añlatmağa tırışacaqmız. Bugün cuma ve bizler er daim cuma künü sizlerge aftanıñ neticeleri ile bağlı demek yayınlarını alıp barmağa ve bu afta çerçivesinde yüz bergen adiseler işğal etilgen Qırımnı işğalden qurtarmağa ne qadar yaqınlaşqanı üzerinde laf etmege tırışamız yayınımızğa qoşulğan musafirimiz ile. Adet üzre bu Milliy Meclis reisimiz ola ve bugün de istisna degil. Amma onı selâmlamamaqtan evel qayd etmek istegenimiz bir qaç haber bar ve bu haberler üzerinde de laf etecekmiz dep planlaştırdıq. Bu, elbette ki, 23 mayıs gecesi işğal etilgen Qırımda yüz bergen patlamalar. Alınğan haberlerge köre, Ukraina Silâlı quvetleri bu defa da Qırımnıñ farqlı bölgelerinde yerleşken rus işğalci quvetçileriniñ arbiy noqtalarına ve Qırım partizanları ateş gruppasınıñ bildirgenine köre, müim mantıqiy yollarına, yani bu askeriy arteriya degenimiz yollarğa saldırılar kerçekleştirildi ve bu patlamalar bir çoq yerli sakinlerniñ degenine köre Aqmescit, Saq, Aluşta, Yalta ve Canköy, aynı zamanda Kezlev civarlarında da eşitilgen. Hususan Aluştada bu defa çoq patlamalar olğanı aqta haberler peyda oldı. Yerli telegram kanallarda yazılğanına köre, tahminen yedi büyük böyle bir şiddetli patlama eşitildi ve atta bazıları, demek, videonı yayınlamağa farqlı telegram kanallarğa başladılar ve Aluştanıñ dağında ne bar degen sual peyda oldı, çünki neden Aluşta dağına saldırılar kerçekleştirildi ve soñra belli olğanına köre, demek, anda ruslarnıñ farqlı bağ böyle bir merkezleri, arbiy merkezleri buluna edi, antennıy kompleks dep aytalar oña. Anda alınğan malümatlarğa köre, çoq ciddiy ve çoq paalı rus işğalcileriniñ bu bağ tehnikası, yani tecizatı yoq etilgen ve büyük rutbeli ofitserler ya elâk oldı, ya da yaralandı. Ve bilgenimizge köre, bu anten bağ kompleksi rus işğalcilerine bu alıp barılğan cenkte ciddiy böyle yardım bere edi ve elbette ki, bu Ukrainanıñ demek böyle mantıqiy ve maqsadı ola yoq etmek içün. Malüm olğanı üzre, Ukrainağa, sayğılı arqadaşlar, artıq ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ bize vade etken uzun menzilli füzeleri, yani roketleri, silâhları kelmege başladılar ve bu silâhlar kelgeni ile Ukraina Silâlı quvetleri bundan evel irişemegen ya da irişmege istegeni, amma elinde sıñırlı miqdarda silâhları olğanı sebebinden ya da atta olmağanı sebebinden andaki rus işğalcileriniñ arbiy noqtalarına irişmege çoq zor edi Ukraina Silâlı quvetlerine ve faqat şimdi ğarbiy ittifaqdaşlarımızdan kelmege devam etken bu uzun menzilli silâhlar yardımı ile körgenimizge köre Qırımda rus işğalcileriniñ arbiy noqtalarına bu şekilde saldırılar yapılmağa başladı ve er künden, atta doğrusını aytacaq olsam, er aftadan bu patlamalar daa da şiddetleşe. Çünki bundan evelki patlamalarğa baqacaq olsaq, olar böyle hususan Aqyar ya da Canköy civarlarında yapıla edi, amma aynı zamanda em Qırımnıñ 7-6 civarında, em de Rusiye topraqlarınıñ, hususan Belgorod civarında yüz bergen patlamalar bizge şunı ayta ki, Ukraina artıq ciddiy bir şekilde Qırımnı işğalden qurtarmaq içün faaliyetlerni başlattı ve belki de bu daa soñ degil, çünki ileride, ğaliba, daa da çoq Ukraina Silâlı quvetleriniñ böyle saldırılarını körecekmiz, köreceksiñiz ve eşiteceksiñiz. Çünki yerli sakinler ve yerli böyle telegram kanallarğa baqacaq olsaq, tünevin aqiqaten de çoq şiddetli patlamalar yüz bergen edi. Ukraina Silâlı quvetleri şimdilik resmiy bir açıqlama yapmasa da, bilgenimizge köre, 17 aprel künü Canköyge yapılğan saldırı, anda ruslarnıñ ava arbiy ava limanına yapılğan saldırı ATACMS silâhları yardımı. yardımı ile yapılğan edi, dep ayta bir çoq arbiy analistler. Ukraina Silâlı quvetleri tabiy ki de bu malümatnı böyle resmiy bir şekilde açıqlamasa, añlatmasa da, er kes nasıl ve nenen olğanını bile. Atta rus işğalcileri bile, hususan bu Qırımnıñ işğalci yolbaşçısı Sergey Aksönov ve daa bir çoq diger bu işğalci qullarnıñ bergen malümatlarına köre, bu kaset arbiy qısımları olğan ATACMS silâhlarını farqlı civarlarda qalımtıları tapılğan ve atta bunıñnen alâqalı bazı videolar yayınlanğan. O sebepten bularnıñ qullanılğanını em mından, em o taraftan aytalar ve mında iç bir gizli bir şey yoq, zaten bu Ukrainanıñ topraqları ve Ğarbiy ittifaqdaşlarımız bizlerge bu silâhlarnı Ukrainanıñ topraqlarını işğalden qurtarmaq içün bereler, yani Ukraina tarafından iç bir uquqsız areket yoqtır mında. Demek olacaqsa, demek bu rus topraqlarına saldırılar yapmağa mümkün degil, bu aqta Ğarbiy ittifaqdaşlar daa izin bermeyler, amma Qırım bu Ukraina toprağı ve tamamen mında Ukrainanıñ uquqsız yapqan iç bir faaliyeti yoqtır. Video dep ayttım da, sayğı arqadaşlar, mında siziñ diqqatıñıznı şuna çekmege isteyim ki, video çıqarmaq veya Bunıñle alâqalı video yayınlamaqtan ve saire bazılarıñıznı qaçınmağa tavsiye etemiz. Neden? Çünki rus işğalci quvetçileri bu videolarnı yayınlağan ve çekken insanlarğa ciddiy basqılar yapa ve hususan olarnıñ qurğanı bu ağ, çaqıcılar ağı bu insanlarnı tapıp, FSBcilerge çaqalar ve FSB bu insanlarnı bulıp, ya afu tilemege mecbur ete, ya memuriy davalar aça ve atta cinaiy dava bile açmaları mümkün, eger ki, aqiqaten de böyle pro-ukrain pozitsiyasını is etse ve körseler. O sebepten bu patlamalar olğanını zaten biline, zaten körüne. Ukraina Silâlı quvetleri de bundan bir vaqıt keçken soñra malümatnı zaten bere. Soñra uydu resimleri de meydanğa çıqa ve bu er şey körüne. O sebepten kene de bularnı açıq bir şekilde tezden böyle yayınlamağa aşıqmañız, saqınıñız, muqayt oluñız ve eñ müim noqta, böyle arbiy civarlarda yaşaycaq olsañız ya da yaşağan olsañız, lütfen yaqın zamanda ve o civarlarnı terk etmek faaliyetinde bulunıñız, yaqınlarıñızğa, ne bileyim, başqa Qırımnıñ işte içerisine, daa başqa böyle güvenli, yani telükesiz yerlerde yaşağan arqadaşlarıñızğa ve ilâhre, çünki eger de böyle bir arbiy noqtalar yanında yaşasañız, bu telükeli ola bile siziñ içün, sağlığıñız içün. Ukraina Silâlı Quvetleri iç kimsege, iç bir vatandaşımızğa, iç bir sivil insanğa zarar bermek istemez, elbette ki, amma Bu cenktir ve qalımtınıñ kimin evine tüşecegi ve atta savunma ava savunma sistemleri çalışacaq olsa bile, roketniñ qalımtıları kimniñ evine veya üzerine tüşecegini kimse bilmez. Bunıñ kifayeti, bunıñ bir garantiyası yoq. O sebepten daa bir kere aytamız, lütfen muqayt oluñız. Men işte haberlerden körgen haberlerni sizlerge añlattım elimden kelgence, amma tafsilâtlarnı elbette ki, Qırımda bir çoq yerlernen bağı olğan Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov daa yahşı añlatır. O bize canlı bağda. Keliñiz onı selâmlayıq. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar episine. Sizge tünevin aqşam yüz bergen patlamalardan haberler keldimi? Ne qadar şiddetli edi siziñ tahminleriñizge köre? Şimdi eger oradaki Qırımda rus işğalcilerge, işğalciler söylediklerine baqsaq, iç bir türlü büyük zararlar olmadı orada. Amma gerçegi onda ki, kerçekten de Ukraina Silâ quvetleri rusların çoq önemli askeri bazalarına orada yahşı etip urdılar ve Aluştanıñ yanına yaqın olğan bu anten kompleksi çoq önemli bu baza, çünki oradan çeşit türlü rusların raket sistemaları, uçaqları, işte episi qullanmasına bu askeri anten komplekslerin çoq önemli, çoq önemli olar, işte olarnı patlattılar ve bugün Ukraina bu askeri teşkilâtları bu patlamalarını daa bir kere de açıqlama yaptılar ve aynı zamanda Qırımnıñ çeşit taraflarında da. Patlamalar oldı, amma daa neticelerini derence daa bilmeyik, olarnı da kelecek künlerde ögreniriq. Añlaşıldı ki, şimdi Ukrayina Silâ quvetleri böyle bir yeni bir taktik qabul etti Qırım içün. Bir taraftan, işte, rusların askeri bazalarını yıqtırmaq, urmaq ve aynı zamanda Rusiye ordusını mecburiy Qırımdan gitmesine bile yaqınlaştırmaq. Deycegim, maña köre, men öyle körem bunı, kelecekte, yaqın aftalarda, bu devam etecek aylarda o askeriy bazalarğa daa çoq ziyade böyle uruşlar olacaq, öyle körüne maña. Yani, ebet, biz de onı aytıp keçtik, em arbiy analitikler de bu aqta ayta. Aqiqaten de bu sebepten biz vatandaşlarımızğa ayttıq, Refat ağa eşitkendirsiñ, işte, bu bölgelerde yaşağan insanlar evlerini terk etsinler degen böyle bir tavsiyede bulunamız. Men de ayttım bunı. Amma bu ne qadar doğru bu aqta aytmağa, insanlar, insanlar, meselâ, bu raatsızlıqlarını Milliy Mecliske ifade etelermi? İnsanlar bizden yahşı bileler yaşadıqları, yaşağan yerlerini ve oralarda işte kendileri qarar alsınlar, amma kerçekten de eger orada böyle aktiv kendisini alıp barğan asker, rusların askeri bazaları olsa yaşağan yerlerinde, oradan becerdikleri qadar uzaqlanmağa tırışsınlar. Çünki Alla köstermesin, olarğa da bir türlü zarar olmasın. Bunı mıtlaq diqqat etsinler. Şimdi biz köremiz, aqiqaten de Ukraina Silâlı Quvetleri Qırımğa böyle saldırılarnı ve ücümlerni avadan, hususan, şiddetleştirdi. Ve bu devam ete. Aynı zamanda rus işğalci quvetçileri Harkiv taraflarına roket saldırılarını şiddetleştire. Farqlı, demek, bu cebede cenk devam ete, amma keçenleri men oquyım, bir çoq maqaleler yazıla, işte, bir çoq körüşmeler yapıla, Putin Si Zinpinen körüşe, demek, Si Zinpin Makronnen, Blinken kete Çinge ve ilâhre. Ve böyle ğarbiy medialarda çoq böyle bir tezis meydanğa keldi, deyler ki, sanki dersiñ Putin artıq bu cenkni toqtatmağa azır ve işğal etkeni topraqlarda status-kvonı qorçalamaq içün şimdi muzakereler alıp barıla ve hususan Si Zinpinnen bu mesele muzakere etildi, sanki dersiñ Ukrainağa demek ki, baqıñız, keliñiz toqtatayıq, ateşkes ilân etilsin ve biz işğal etilgenimiz topraqlarda turayıq, status-kvo qorçalayıq ve muzakerelerge başlayıq. Böyle bir stsenariy, siziñ fikriñizce, şimdi mümkünmi? Yani is etesiñizmi siz de böyle bir avada bu muzakere meselesiniñ artıq köterilgenini? Şimdi, keçken aftaları da bunı qonuşmıştıq. Elbette, Rusiye içün şimdi biraz Bu cenkte bir teneffüs kibi bir vaqıt kerek kibi, ve amma bu teneffüsni olar şimdi bugün zapt etken topraqlarda qalmasınen bağlaylar. Deycegim, eger yarın, birisi kün bu ateş kesilsin deyip, her birisi bile istese, Putin deycek ki, kesilsin, amma biz olğan yerlerimizde endi qalacaq ve bu topraqlarda yaşağan kişiler Rusiyege bağlanmaya istediler ve o areketlerimizi devam etecek deyip, Rusiyeniñ bu davrandığını toqtatmacaqlar. O sebepten men şimdi böyle bir ateş kesilmesi yaqın zamanlarda ola bilir deyip ümüt etmeyim. Çünki Putinniñ istedikleri ya da Rusiye talap etkeni Ukraina devletine bizlere, bizlere de, qırımtatar halqına da iç kelişmez, çünki Qırım yarımadanı ve onıñ etrafındaki Herson ve Zaporojye vilâyetlerini ya da Donbass taraflarını ruslar dersin ki, endi kendi topraqları kibi sayalar ve öyle de bütün dünya qabul etkenini isteklerini devam eteler, bıraqmaylar bu isteklerini. Amma Putin o qadar böyle. bilesiñiz, cenkke kelgeni vaqıt ya da böyle bir cinayet yoluna çıqqan Putin tek bir variantnıñ tarafdarı olmaz ve çeşit türlü tarafdarlar da, çeşit türlü variantlar da şimdi, maña köre, olarnıñ etrafında Rusiye çalışa ve işte şantaj, dünyanı şantaj yapmasını şimdi soñki aftaları daa biraz ziyadeleştirdiler bu şantajlarnı. Bilesiñiz, Rusiyede şimdi bu nukleer ya da, ebet, nukleer silâhlarnıñ qullanmasına böyle bir işte askeri oyunları başladılar ya da askerleri ögretmege şimdi tamam bugünleri başladılar. Talimatlar. Ve nasıl? Talimatlar. Evet. Ve şimdi o şantaj gibi. Tünevin gecesi Putin Beyaz Rusiyeye geldi. Belarusiye. Ve orada da işte Beyaz Rusiyede bu askeri azırlıqlarda iştirak etkenini istedi degil de, emir verdi. Çünki Lukaşenko şimdi Putin istediğini, söylediğini yapa. Ve Batı ülkeleri buña çoq büyük raatsızlar duyalar ve kerçekten de büyük bir raatsızlıq var şimdi ortada. Çünki şimdi bu nukleer silâhlarını azırlağanları bu endi soñki basamaq kibi körüne, çünki bundan soñ tek qullanmaya o silâhlarnı vaqtı kele. O sebepten şimdi bazı ekspertler düşüneler, Putin azırmı, azır degil bu işte nukleer raketlerini qullanması, çünki burada bir incelik bar. Rusiye ordusı tarafından ya da Rusiye askerligi tarafından bu taktik ya da işte böyle biraz küçük nukleer raketleri qullanmasına olar hiç bir türlü böyle kendilerine bir türlü qorqu qorqular duymaylar. Çünki bu raketler qullanılsa, olarnıñ elbette zararları çoq büyük olacaq, amma böyle bir bilgili bir ölçenmiş bir yerge, misal içün, şimdi olar düşünen raketler qullanılsa, 25-30 kilometr radiusta o yerdeki bütün binalar ya da, Allah köstermesin, kişiler öldürülecek. Amma ondan ziyade bu silahın zararı olmaycaq ve o sebepten şimdi Putin dünyanı böyle bir qorquğa bıraqmaq içün bir-eki raket qullanabilir deyip böyle bir fikirler de var ortada. Şimdi bugün men sabadan biraz yabancı ülkelerin medialarını ögrengende açıqtan yazıyorlar. Deyler ki, şimdi bazı ülkeler kelecek savaşqa, kelecek cenkke azırlıq alıp barılmasını lâyıq köreler de ve azırlıqlarını başladılar deyip böyle maqaleler var bugün sabadan. İşte bir taraftan Putin dersin ki, bu ateşni toqtatmasına çeşit türlü davranışlar alıp bara, bazı oña yaqın olğan uluslararası körümli siyasetçileri qullana. Ekinci taraftan da şantajını daa çoq keskinleştire. İşte kendisiniñ bu planlarından iç artqa qaytmağa qaytmağa aslı azır olğanını köstermey degil de, aslı olmadığını köstere. Men artqa qaytmağa hiç bir vaqıt düşünmeyim ve düşünmeycem deyip böyle bir dünyağa dersin ki, böyle kendisiniñ işte şantajını köstere. Yani mında açıq laf etmege kerek olsa, eger. misal olaraq bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ Ukrainağa bergen destegi olmasa ve bu bizge kelgen zemaneviy silâhlar olmasa, biz ne qadar qaraman, ne qadar cesür, ne qadar cesaretli bir halq olsaq da, ne yazıq ki, bu cenkten zafernen çıqmaq pek mümkün degil. Çünki bu silâhlar bizim askerlerimiz ne qadar çoq olsa da, ne qadar qaraman olsa da, ellerinde silâh olmadan cenkleşmek mümkün degil, umumen alğanda. Ve aynen bu noqtada Rusiye biznen laf etmey, bizge şantaj etmey, bizge telüke yaratmay. Neden? Çünki zaten biznen cenkleşe, zaten Ukrainağa bu künge qadar yapmağanı şey qalmadı, sadece bir qaldı, bu da nükleer silâhnıñ qullanılması, amma Ukraina da artıq ondan pek qorqmay, amma Rusiye ne yapa? Özüniñ lobbisi yardımı ile ya ğarbiy ittifaqdaşlarımızğa basqı yapmağa tırışa, ya da özü şahsen olarğa bu kibi siziñ aytqanıñız talimatlarnen yapqan arbiy talimler, işte, biz nükleer tatbiqatlar yapamız ve ilâhre, bunen bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımıznı qorquta ki, olar bizge, işte, cenkleşmek içün silâh bersin, amma qazanmaq içün da yeterli şekilde bermesin. Siziñ fikriñizce, artıq ğarbiy ülkelerge bu kibi şantaj çalışamı, çalışmaymı? Çünki tecrübe bar, e, doqsancı yıllarnı siz menden daa yahşı hatırlaysıñız. Atta o vaqıt Buş Kiyevge kelip, yoq, bu suitsidalnıy natsionalizm degen kelimeni qullandı, işte mustaqil olmañız, sovetlerden ayrılmañız ve ilâhre, yani bir milletni mustaqilliginden işte red etmesini istegen edi. Aynı şeyni şimdi köresiñizmi ğarbiy ülkeler tarafından? Maña köre, bu şantajlar kerçekten de böyle Putin istediği şekilde becermeycek şantajlarnen. Çünki Batı ülkeleri endi Rusiye devleti ne qadar çeşit türlü böyle vergen sözlerge ya da imzalağan çeşit türlü dokumentlerge böyle qatılmadığını hepisi endi añladı ve aynı zamanda Putin bu şantaj şantaj yapqanında buradaki da olğan bazı qırmızı çizgilerin çizgilerinden atlayıp keçe. Çünki bir taraftan dersiñ ki, tek Ukrayinanen bağlı cenkni böyle toqtatacaq kibi kendisini köstere, amma aynı zamanda başqa yerlerde öyle adımlar yapa ki, dersiñ ki, yeniden başqa bu cenkler başlacaq kibi. Misal içün, keçen aftası bu Baltika deñiziniñ deñizde sıñırlar, devletler arası sıñırlar deñişe bilir, deyip, bular kendi tekliflerini kösterdiler ve Rusiye Savunma Bakanlığınıñ sitesinde yeni sıñırlar böyle kösterilmişti. Dersiñ ki, bu sıñırlar quruldığı vaqıt aradan bir 70 sene keçti da, şimdiki durum Rusiye devletini haqlarını işte 100% bu sıñırlar tanımay eken ve bu sıñırları Rusiyeniñ kontrolünde daa bu Baltika deñiziniñ ziyade parçası qısımı olğanı içün olması içün bu sıñırlar Rusiyeden daa çoq biraz uzaqlaşsın deyip böyle bir tekliflediler ve elbette bu birinciden Letoniya ve hatırlasam doğru Finlândiya devletlerine qarşı çıqtı. Ekisi de NATO ülkeleri, NATO üyeleri. Em Letoniya, Litva, em Finlândiya. Şimdi hemen NATO tarafından buña qarşılıq kösterildi ve Moskva bu tekliflerini şimdi bu meydandan çıqardı, alıp çıqardı ve devam etmedi. Deycegim, Putin tarafından bu böyle bir test, test kibi oldı. Çünki Putin Batı ülkeleri tarafından çoq destekler bu Rusiyeniñ bütün bu sorularına ya da Rusiyeniñ. talap etkenlerine Batı ülkeleri razı olğanını, hepisini, hepis, hep, hepisi talaplarına razı olğanını ister. Böyle bir qısım bir qısımdan Putin razı olmaycaq da ve o sebepten Batı ülkeleri de bu Rusiyeniñ talaplarını iç bir vaqıt qabul etmey olmazlar, çünki o zaman kendileri Rusiyeniñ kontrolüne tüşecekler. İşte, eger böyle çoq söylediklerimi böyle bir fikire ketirecek olsaq, Rusiye her bir taraftan bu durumnı daa çoq qarıştırmağa tırışa da ve işte bu etrafını o qadar qarıştırıp, ille kendisiniñ beklediklerini oradan qoparmağa düşüne, amma becerecekmi, becermeycek, maña köre yoq, çünki bütün bu Rusiyege tirengen ya da Ukrainanı destek etken devletlerin bütün potentsiallarını alsaq, elbette, Rusiye potentsialından fazla ve fazla, çoq ziyade er bir taraftan em ve Rusiye bunı becermeycek. O sebepten şimdi Rusiye Qıtaynı qullanmağa tırışa. Qıtayda o qadarlıq Putin beklediklerini destek etmedi, amma yoq da demedi. İşte, biraz araları ekisi de bir-birlerinden daa bir şeyler bekleyler. İşte, bu hepisi onı köstere ki, yaqın zamanlarda böyle insanlarğa açıq olacaq, olacaq, böyle açıq şekilde olacaq qararlar hiç bir taraftan qabul etilmeycek. Bu duruş, bu durum da böyle zor şekilde sürecek da. Bugün körüne ki, Ukrainanıñ ğalebesinden, Ukrainanıñ zaferinden bir çoq diger postsovet devletleriniñ aqibeti bağlı. Bu em siziñ aytqanıñız Baltıq ülkeleri, em, demek, Gürcistan misal olaraq, şimdi de körgenimizge köre, Rusiye anda da vaziyetni qarıştırmağa istey. Soñra Ermenistan, anda da vaziyet qarışa, Rusiye özüniñ beşinci kolonnasını qullanıp Paşinyanğa qarşı kene büyük protestolar ola şimdi, köresiñiz, zaten Paşinânnıñ iqtidarğa nasıl kelgenini bilemiz. Putin iç bir şekilde inqilâpnen kelgen ve halq tarafından seçilgen kimseni qabul etmey. Em de soñki vaqıtları Moldovada olğanlarını köresiñizdir, onı soracaq edim. Anda Moldovada bir muhtariyet bar, e, Gagauziya muhtariyeti bar. Bizge qardeş olğan, demek, bir halq ve faqat onıñ başqanı, seçilgen başqan, amma şimdi prezident tarafından unvanı da tasdıqlanmağan ve imzalanmağan, keçenleri, demek, Putinni ziyaret etip, anda körüşmeler yaptı, işte, Putinnen yaqınlıq kösterdi bu yañı başqan Yevgeniya Gutsul ve Moldova Cumhurbaşqanı Maya Sanduğa qarşı farqlı-farqlı faaliyetler alıp barılğanını ve böyle dezinformatsion bir kampaniya devam etkenini Moldova içerisinde köremiz. Zaten anda bu Pridnestrovye bar, amma sanki bilesiz, böyle is etile ki, Rusiye Moldova içerisinde bulunğan muhtariyet üzerinden anda bir qarışıqlıqlar yapmağa istey ve bu sebepten idareni qullana. Taqip etesiñizmi bu meseleni? Nasıl sizge körüne şimdi bu vaziyet? Elbette, orada Moldova devletiniñ içinde Gagauz yeri deyen böyle bir qurulış, avtonomiyası, cumhuriyeti, muhtariyet bar orada, Gagauz yeri isimi ve orada kerçekten de türk toplumı, türk halqı yaşay, gagauzlar. Dilden biz bir-birimize o qadar yaqın ki, dersiñ ki, qırımtatarca qonuşalar. İşte, farqlıq dinde. Olar hristianlar, ortodokslar. Ve yazıqlar olsun, şimdi bu Moldova devletiniñ keleceğine bağlı böyle ayrı, farqlı böyle fikirler olğanı sebebinden gagauzların ve moldovların arasında o qadar farqlıq da yoq. Bunı Moskova tarafından çoq böyle işte qozğadılar gagauzları ve ep qorquttılar. Dersiñ ki, Moldova devleti Romaniyanen birleşmege düşüne ve Romaniyanen birleşse, o vaqıt gagauz halqınıñ durumu orada çoq böyle çoq qarşılıqlar olacaq ya da çoq ağırlıqqa tüşecek. İşte böyle mifler var, böyle düşünceler var. Doğru degil bu aslı, çünki Moldovlar ve Romaniya halqı aynı bir halq olar. İşte bu eki devlet bu Rusiye, Sovet Birligi qurulğan soñra Moldovlar işte ayrı böyle bir toplum kibi bu tarafta sıñırda qaldılar. Romanlar Romaniya devletiniñ içinde aynı tilde laf eteler, aynı edebiyatları, kulturaları, er bir şey aynı. Şimdi burada birleşirlermi, birleşmezlermi, o qadar da açıq degil bu mesele. Amma birleşseler böyle gagauzlarğa orada hiç bir türlü böyle yeniden çeşit türlü zorluqlar peyda olmaycaq, çünki Romaniya Avropa Birliginiñ içinde ve orada bu insan haqları, tamırlı halqlarıñ standartları episi Romaniyada qabul etile ve çalışa. Misal içün, Romaniyada bizim bir 35, 40 bine yaqın qırımtatar toplumı var Romaniyada. Bu tarihiy diasporamız. Olar çoq memnünler oradaki yaşadıqlarına ve Çauşesku zamanından soñra gelen deñişmeleri destek eteler. Ve Gagauz halqı da, misal içün, men deyim, olsun demeyim, amma öyle bir devletin içinde, demokrasi bir devletin içinde olsa, elbette, yeni fırsatları peyda olacaq, kendisini daa çoq inkişaf etmesine, saqlamasına. Amma işte oradaki siyasetçiler biraz başqa fikirdeler, Rusiyeye çoq yaqın baqalar, sıcaq baqalar Rusiyege. Dersiñ ki, işte Rusiye Gagauz halqına kerek zamanda yardım ete bilir. Aslı biz evelde bu 2014 seneden önce her sene Gagauz yerine ya da olarıñ başkentleri Komrat, Komrat şeerine barıp, orada çeşit türlü festivaller, çeşit türlü böyle medeniy tedbirler ötkerir edik. Çoq, çoq sıcaq ve çoq, deyim de, bizge yaqın olğan bir millet. Ve orada Türkiye Cumhuriyeti çoq yardımcı aslı ola. Komrat şeerinde büyük bir universitet quruldı. Türkiye Cumhuriyeti qurdı bunı. Televizyonları yasaldı. Çeşit türlü diger projeler orada qabul etile. Amma Moskova da oradan işte iç uzaqlaşmay. Onıñ içün böyle bir risk var. Böyle bir qorqu var. Moskova oradaki gagauz siyasetçilerini qullanıp, orada bir türlü böyle işte zorluqlar ya da çalımsızlıqlar, belki zorluqlar olmasa da, çalımsızlıqlar çıqara bilir. Ve böyle, böyle yapılacaq olsa, burada Ukraina içün de biraz yeni riskler çıqa bilir, çünki Tiraspol, Tiraspolge girişmek içün, Komratnıñ çalışmalarına girişmek içün burada ya havanı qullanacaqlar uçaqlarnen, ya da bir koridor yapacaqlar. Çünki koridor yapacaq olsalar, Ukrainanıñ toprağında. İşte böyle qarışıqlar ola bilir, amma men emin degilim. Moldovaya Rusiye çoq ister edi Moldovanı kontroli almaya ve gagauzlarnı da qullanmağa kendileri menfaatlarına. Amma böyle şansları buña büyük degil. Yani bunıñ içün aqiqaten de olar aynen bu sebepten koridor açmağa istegen ediler Ukrainanıñ cenübiy tarafından, Odessa civarlarından, amma yapıp olamadılar. Zaten anda bulunğan 2700 ğaliba rus askerini Ukraina ordusı, eger de bir qarışıqlıqlar olsa, yardım olaraq anda tezden yoq ete bile. Mında Rusiyeniñ anda bir kirişi zaten yoq. Amma böyle iç... Aslı, aslı, bunı, bunı bir cümlenen söyleyeyim de, siz söylediğinizi mıtlaq bu seyircilerimize hatırlatmaq kerek. Aslı 2014 senesi Rusiyeniñ planları böyle edi. Qırımnı zapt etip, oradan hemen Herson, Zaporojye, Odessa, Odessadan Tiraspol, Tiraspolden Komrat ve her bir etrafını sarıp almağa, amma Allağa şükür, o vaqıt becermediler, amma. Bu düşüncelerini, bu planlarından olar Vazgeçmey. Qafalarından çıqarmadılar, vazgeçmediler. E, bu doğru. Amma bilesiz, şunı farq ettim, Moldova er daim bizlerge farqlı problemler kene de çıqara. Sizni tutalar, soñra keçenleri, işte, Erol beyni tuttılar, Mustafa ağanıñ yardımcısını ve ilâhre. Bir taraftan dersiñ ki, Moldova Avropa Birligine kire, bizni zaten destekley, Ukrainanı ve ilâhre. Amma, ğaliba, rus lobisi kene de biraz çalışa anda. Orada rus lobisi degil de, rus ajentleri tolu. Ve onı kendileri de bileler ve kendileri de söyleyler. Misal içün, soñki aftada, aftalarda bu Erol dostumızı sıñırda toqtattıqları vaqıt, sağ olsunlar, orada Moldova Dış iş bakanlığı da bizlernen beraberlikte bu meseleni çezmege büyük bir yardımcı oldı. Ve burada iç bir gizli bir şey yoqtır. Moldovanıñ bu çeşit türlü organlarında rus tarafta, aynı Qırımdaki kibi ya da Ukraina 2014 senesi Ukraina devlet organlarındaki olduğu kibi, burada da rus taraftarları varlar ve elbette olar bazı böyle zorluqlar çıqarmaq içün sebepçi olalar. Ve bilesiz, daa şu meseleni laf etmege istegen edim, bu Barışıq sammiti. Bilesiñiz, aman-aman eki-üç aftadan soñra İsveçte, İsveçte, Şveytsariyada, İsviçrede, bağışlañız, İsviçrede böyle bir sammit ötkerilecek, Barış sammiti, on beşinci, on altıncı iyün künleri. Keçenleri, demek, Amerika Birleşken Devletleriniñ havfsızlıq sualleri boyunca prezidentniñ mesleatçısı Ceyk Sallivan Jurnalistlerniñ cevaplarına bergeni vaqıt, Amerika prezidentiniñ anda iştirak etmeycegine dair iç bir cümle veya iç bir böyle bir haber yayınlamadı. Dedi ki, sadece Amerika bu sammitniñ iştirak etilüvinde ve quruluvında büyük bir rol oynadı, men de şahsen anda çalıştım ve ilâhre, amma Biden iştirak etecekmi, etmeycekmi daa belli degil. Çünki Başqa diger ülkelerniñ anda iştirak etmesi Bidenniñ iştirak etmesine de aynı zamanda bağlı. Ne yazıq ki, bu böyle bir aqiqattır bugünki jeopolitik böyle bir siyaset çerçivesinde. Nasıl tüşünesiñiz, bu barışıq sammiti kerekmi, manası barmı, faydası olacaqmı, asıl da siz nasıl köresiñiz bu sammitniñ kontseptsiyasını? Şimdi böyle adımlar yapqanını men qabul etem ve doğru sayam. Amma bu sefer bu toplantınıñ böyle bir beklediğimiz neticeleri olacağına iç ümütim yoq. Çünki olmaycağını da bilem. Neden? Çünki kene de bunı teleseyircilerimize añlatmaq içün, şimdi Ukraina barış planı var. Ve aynı zamanda diger barış planlar da var ve şimdi Ukrainanıñ barış planı, eger bu çoq inceliklerni şimdi uzatmasaq, buña kele, Rusiye askerleri Ukrainanı, Ukrainanıñ sıñırlarından, bütün topraqlarından, zapt etken topraqlarından çekilsin, Qırımdan da çekilsin ve o zaman Bu cenkiñ neticeleri dünyanıñ keleceğini, bu güvenlik garantiyalarını, Qara deñizin qullanılacağını, her bir meseleni masa etrafında qonuşayıq. Amma masa etrafında bu barış bütün usullarını qullanmaq içün Rusiye askerleri Ukrainanıñ toprağından çekilsin. Maña köre, bu çoq haqlı bir planıñ şartı. Amma, misal içün, Qıtayıñ planı ve şimdi Rusiye da bu plannı qabul qabul etkenini bildirdi Putinniñ ziyareti zamanında, Qıtayıñ planı böyle, ateş kesilsin, soñra hepisi masanıñ etrafında oturıp, işte, diger bütün meselelerni qonuşsunlar. Aynı zamanda bu kelecek sıñırları da masanıñ etrafında qonuşsunlar. Elbette, bu plan Ukrainaya, aynı zamanda qırımtatarlara da iç kelişmez. Çünki bu planıñ neticesinde añlaşıldı ki, masa etrafında olğan Rusiye ve onı destek eten bir-eki ülkeniñ ülkeler şimdi. rus askerleri Ukraina toprağında devam etkeni sebebinden deycekler ki, sıñırlar deñişsin. Zaporojye, Herson, Don, Donetsk, Lugansk ve Qırım Rusiyeye qalsın. Elbette, o sebepten şimdi bu iyün ayındaki toplantı, barış toplantısı, maña köre, böyle bir kerçek neticege ketirmeycek, amma toplanmağa böyle becerseler ve ne qadar çoq devletlerin başlıqları oraya kelip baş-başqa böyle çalışsalar, maña köre, kelecekke bu faydalı ola bilir. Yani siziñ fikriñizce buna barış, barışıq planı deymiz de, yani bu sammitte bir, bilmeyim, bu cenkni nasıl bitirmek ile alâqalı bir vesiqamı qabul etilecek ya da kene, men bile sadece şunı meraq etem, siziñ fikriñizni de ögrenmege isteyim. Misal olaraq, Zelenskiy Birleşken Milletler General Assambleyasına kirip, çeşit türlü cumhurbaşqanları ile körüşkeni vaqıt ne laf etmey de bu sammitte misal olaraq laf etip qabul etilecek? Yani böyle tüşünem. Şimdi baqıñız, nu, durum, dünyanıñ durumu er kün deñişe. Ve eger, bilmeyim, başqaları belki menden, men şimdi söyleycegimden razı olmazlar, amma maña köre bu durum zorlaşa, kete-kete daa çoq zorlaşa da, ve o sebepten şimdi böyle devamlı böyle çalışqan dünyanı yeni cenkten qurtaracaq böyle bir mehanizm kerek. Ve bu mehanizm etrafında şimdi bütün, maña köre, böyle işte bu bütün çeşit türlü inisiativlerin neticesinde böyle degil da, masanıñ etrafında oturıp da, mana saña eki-üç saifelik bir plan yazdılar da, mana bu yeterli. Çünki masanıñ etrafında oturğanınen pek böyle teren ve şimdi çoq aktual olğan meselelerniñ hepisini masanıñ üstüne çıqaracaqlar. Burada em Ukraina, Rusiye-Ukraina cenki, burada, maña köre, başqa meseleler de çıqa bilir, Suriyenen bağlı, bilmeyim, bu bizim istegimiz degil, bizim içün tezce bu bizim topraqlarımızda olğan cenkni toqtatması ve işğal etilgen topraqları azat etilmesi. Bu bizim niyetlerimiz. Amma dünya tek biznen bağlı degil da. Ve burada diger meseleler de açıqlanabilir da ve buların etrafında çalışması içün kerçekten de printsipleri, bu dünyanıñ keleceğini gene de bağlayacaq printsiplerni qonuşmaya kerek olacaq. Ukraina ve Ukrainanıñ etrafındaki olğan onlarca devletlerin pozisyonu, işte bu ekinci dünya cenkten soñra tiklengen printsipler saqlansın. Her bir devletin sıñırları bozulmasın. İşte ne qadar devletler arasında böyle tartışmalar peyda olsa, cenksiz çezilsin ve ilâhre. İşte bu dünyanı yeniden köçürmek içün böyle bir mehanizm kerek olacaq da ve öyle başladıqları vaqıt belki de soñra bu meseleler Birleşmiş Milletlerin duvarların içine girer, oradaki meydançıqlara çıqar. Belki de Birleşmiş Milletlerin böyle transformatsiya, deñişmesi orada qoşula bilir. Amma işte bu Rusiye-Ukraina cenki bütün bu meseleleri çezilmesine böyle yoq, sebepçi olğanı desem çoq doğru degil. Buña aslı Rusiyeniñ bu dünyaya qarşılıq davranğanı buña sebepçi oldı. Çünki Rusiye bundan önce işte Gürcistana qarşı, Suriyeye qarşı, Afrikada bazı ülkelere qarşı, soñ Ukrainaya qarşı kendisiniñ böyle. imperialistik planlarını işte meydanğa ketirmek içün her bir yerde böyle zorluqlar çıqarmaya başladı da ve dünya bundan böyle sarsılmağa başladı. İşte bunı toqtatmaya kerek. Yani taqip etecekmiz bu sammitni, ümüt etemiz ki, aqiqaten de bir neticeler olur, amma eger Rusiye anda olmasa, zaten olmaycaq. Misal, Rusiye özüniñ lobbisi ve lobbi ülkeleri tarafından da bir tesirini köstermege bile ya da, bilesiz, Qırım sammiti, Qırım platforması ötkerilgeni vaqıt bazılarına çeşit türlü tekliflerde bulunğan edi, işte barmañız, etmeñiz, iştirak etmeñiz dep ve sammitniñ, platformanıñ ötkerilmesine qarşı faaliyetler alıp bardı Rusiye. Ğaliba, bu defa da şimdi propagandistlerniñ yapqan faaliyetlerini baqacaq olsaq, bunıñ ögüni aldımağa kene de tırışalar. Bu demek ola ki, Rusiye kene de bundan biraz qorqtı. Şimdi de aynı onı yapalar. Şimdi çoq devletlerine, devletlerinen qonuşalar ve olar bu barış sammitinde iştirak etmesini isteyler. Bazılarına emir kibi, emir veren kibi davranalar, bazılarını yalvarıylar. Ve burada çoq intriga var. Kerçekten de, men deyim de, işte orada Amma bu adımnı da geçmeye kerek olacaq. Bu aynı Qırım platformasını siz şimdi hatırladıñız, aynı oña bir oşay. Çünki şimdi mesele Rusiye bu masanıñ etrafında, bu masanıñ etrafında degil de, bu sammitte olmayacağı hiç bir türlü burada qaplı degil, problem yoq. Çünki şimdi bu devirde Rusiyeniñ ya da Rusiyeniñ bu uluslararası halqara printsipleri bozğanına qarşı olğan ülkeler bir mehanizmege, bir fikirge kelmeleri kerek da, soñra, çünki işte birinciden bu, eger çoq böyle añlatılacaq şekilde söylemeye tırışsam, birinciden bu cenkke kim qarşı ve dünya, dünyanıñ ögünde çoq böyle şimdi körünmege başlağan daa büyük cenkleri toqtatması tarafdarları toplanıp, bir, bir fikirge kelip, o zaman Rusiyeye deycekler ki, kel sen de, kel masanıñ çetinde de, hepimiz oturayıq da ve qonuşmaya başlayıq. Şimdi eñ büyük mesele Rusiyeniñ bu politikası ne qadar qaplı olğan, añlağan devletleri bir pozisyona ketirmek. Aynı Qırım platformasında da öyle edi. Onnen başladıq ve Allaya şükür o vaqıt Ukraina devleti olaraq ve bizler de hepimiz orada çalıştıq, biz bunı becermiştik. İnşallah, şimdi iyün ayında becermesek, kelecekte ille beceririk, çünki başqa bir yolu bu dünyanı qurtarmaq içün başqa bir yolu yoq. Allah köstermesin, eger kelecekte de böyle devletler bir-birlerinen kelişmege olmayıp devam etseler ve Rusiyeni toqtatmasalar, Rusiyeniñ, aslı Putiniñ şimdi bütün yapqanları bu dünyayı tek ateşleştirmek degil de, bu dünyayı ateşleştirip, aslı bu dünyayı yoq etmek, gebertmek. Ve Putin buña kete şimdi. Çeşit türlü sebeplerden Rusiye de devlet olaraq, şimdi dünya bu riskni añlayıp da birleşse ve aynı zamanda Qıtay ve diger bazı ülkeler kendi oyunlarını şu yerde birinci ögge, birinci sıraya çıqarmasalar, o vaqıt Rusiyeniñ buña boysunmağa başqa iç bir çaresi yoq, boysunar. Taqip etecekmiz bu adiseni. Aynı zamanda, mına, sizden soramağa ve laf etmege istegenim bir mesele de bar. Bu 18 mayıs, bilesiñiz, keçken, demek, cumaertesi künü böyle çeşit türlü tedbirler ötkerildi Kiyevde, qırımtatarlarnıñ soyqırımı qurbanlarına bağışlanğan, sadece Kiyevde degil, bütün dünyada ve ilâhre, ve biz siznen yayınlarımızdan bu 18 mayıstan evel yayınlarımızda ilânlar bergen edik, çoq laf etken edik ve ilâhre, çoq tedbirler ötkerildi. Elbette ki, memnün qaldıñızmı ötkerilgen tedbirlerden, nasıl keçti dep soramasam olmaz. O sebepten bu mesele etrafında da siziñ bazı qıymet kesüvleriñizni eşitmege ister edik. Çoq sağ oluñız bu sualiñize de. Men aslı belki bundan başlar diye bile düşünmüştim de, çünki siziñ bu yayınlarıñız. Bütün soydaşlarımıznen bağlanmasına çoq büyük böyle yardım ete, faydalı ola da. Ve kerçekten de men Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq ve arqadaşlarımıznıñ da fikirlerini bilem, şimdi bu künleri çeşit türlü sebeplerden, birinciden, Sovet Birligi qırımtatar halqına bu genotsid cinayetini yapqanına 80 yıl keçti ve, elbette, bu insanların davrandıqlarına böyle çoq önemli edi. Ekinciden, çoq dışarığa, başqa devletlerin sıñırlarına Qırımnı terk etmege mecbur olğan kişilerimiz barıp yeniden yerleştiler de ve olar bu Qırımda bütün davrandıqlarını 18 mayısta bu şimdiki yerleşken devletlerge, devletlerde bularnı devam ettiler, devam ettiler. Ve aynı zamanda tarihiy diasporalarımız Türkiyede olsun, Romaniyada olsun, Amerika Qoşma Ştatlarında, Kanadada, olar da bu sene o qadar böyle terenden, teren azırlandılar ve çoq farqlı tedbirler ötkerdiler. Men şimdi hep bütün ülkelerin isimlerini söylemeye olmam, amma böyle birinciden aqlıma kelenler işte Türkiye, Romaniya, Amerika Qoşma Devletleri, Almaniya, Kanada, Belçika, Çehiya, Hollandiya, Poloniya, İspaniya ve digerlerini şimdi hepisini söylemey olmam, çünki böyle bir 10-15 kişi olğan, qırımtatarları olğan yerde ille bayraqlar köterildi ve çeşit türlü tedbirler alıp barıldı. O sebepten men Qırımtatar Milliy Meclis adından bütün bu dışarıdaki, Ukrainanıñ dışarındaki olğan toplumlarımızğa, derneklerimizge, çeşit türlü cemaat birliklerge çoq büyük teşekkürler söylemeye isteyim. O qadar böyle körümli tedbirler ötkerdiler de, Qırım tatar halqınıñ em 80 sene bu olğan bu halqımıza olğan, yapılğan bu cinayetler daa bir kere de añlatıldı o toplumlarğa. Aynı zamanda Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımnıñ ve qırımtatar halqınıñ durumu daa qaytarıp-qaytarıp añlatıldı çoq ülkelerde. Ya çeşit türlü uluslararası halqara teşkilâtlarıñ faaliyetlerinde de, Sovet Birligi parlamentosında, OBSE parlamentosında çoq yerlerde böyle beyanatlar qabul etildi, daa devam etilecek. Deycegim, dışarıdaki toplumlarımız, qurulışlar, bizim partnörlarımız, bizi destek etken küçler hepisi o qadar böyle sağlam çalıştılar ve bunıñ içün çoq teşekkürler söylemege istedim. Aynı zamanda bu esas Ukraina her bir köşelerinde Odessa, Lvov, Lutsk, Jıtomir, Vinnitsa, İvano-Frankovsk, elbet, Kiyev, Poltava, Dnepr, çoq şeerlerde insanlarımız tedbirler ötkerdiler. Bu sefer Ukraina devleti erteden çeşit tedbirler ötkermesi içün teşkiliy komite qurdı, orgkomitet. Ükümetiniñ qararınen bu orgkomitet quruldı. Üç toplantı ötkerilmişti ve şimdi bunı söylemege isteyim ki, tedbirler tek 17, 18, 19 mayısnen bitmedi. Daa devam ete, daa bu seneniñ soñunacek çeşit türlü tedbirler devam etecek. Maña köre, böyle körümli tedbirlerden birisi, işte, Ukraina. Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskiynen birlikte avgustos ayında Kiyevde tiklenecek abideniñ yanında bir şeerin ortasında park içinde orada işte abide tiklenecek yerde bir taş qoyuldı. İnşallah bir-eki aydan orada abide tiklenir Qırım platformasınıñ yanında. Hükümet tarafından bazı diger azırlıqlar devam etile. Biraz siyasiy meseleleri de aktüelleştirdik. Şimdi men olarnıñ etrafında çoq qonuşmağa istemez edim, çünki bazıları şimdi bazıları şimdi yapıla, bazıları yapılacaq, bazılarınıñ etrafında diskussiyalar. İşte hepisi Qırımnıñ keleceğinen bağlı bu siyasiy meseleler. İnşallah olarnı da beceririk. Qırımda, Qırımda arqadaşlarımız bütün bu kendileri rus işğalcilerine qatılmayıp, qoşulmayıp ve ötkergen bütün tedbirleri içün çoq büyük teşekkürler. Ve ruslar da aslı bu sefer o qadar böyle opurtmaq içün da yapqan işleri yoq orada. Amma ne olsa da olarğa hızmet etken bazı kişileri toplayıp, işte böyle televizion kameralara bazı tedbirler orada ötkerdiler, o qadarlıq. Amma Qırımdaki bütün tedbirler genotsid kelimesi iç qullanmadı, çünki ruslar bunı destek etmeyler. Ana işte dersiñ ki, Qırımdan çeşit milletler ve bunı da çekinmeyip bizim kişiler de, bizim degenim qırımtatarlar da, olarğa hızmet etken qırımtatarlar da er vaqıt olarnıñ adından bunı da söyleyler. İşte Qırımdan farqlı halqlar sürgün etildi, olarnıñ içinde qırımtatarlar da, almanlar, ermeniler, urumlar, bilmeyim kimler ve qırımtatarları. İşte yazıqlar olsun, bazı qırımtatar, ruslarğa hızmet etken qırımtatarlar olarnen işbirlik yapqanları vaqıt bu soyqırım ne qadar genotsid, milletimizin keleceğini ne qadar böyle ağırlaştırdığını iç qullanmadılar, añlatmadılar ve rusların bütün tezislerine işte devam ettiler. O sebepten bütün yapqanlarımızı devam etecek. Bizim hep maqsatlarımız birisi qırımtatar halqınıñ hatıralarını hiç bir vaqıt deñiştirmesin, silmesin, yoq etmesin. Milletimiz ne qadar tarihini hatırlayıp da keleceğini düşünse, o qadar milletimizin becereceği ve bunnen keleceğimiz bağlı olacaq. Şübesiz. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Büyükten-büyük teşekkürler sizge yayınımızğa qoşulıp, aftanıñ neticelerini beraber biznen muzakere etkeniñiz içün. Körüşmek üzre. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de men şunı misal olaraq qayd etmege ister edim. Bu 18 mayıs kününe bağışlanğan bir çoq tedbirler ötkerildi. Kiyevde işte Refat ağa Qırımda olan bitkenlerni añlattı. Farqlı ülkelerni Refat ağa saip çıqtı. Kiyevde misal olaraq bu memorialnıñ Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilevnen beraber Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiynen tiklemesi ve bu memorialnıñ bir vaqıtları çekistler içün yapılğan abideniñ yerine qoyulması, NKVDciler içün yapılğan abideniñ yerine qoyulması çoq böyle temsiliy bir şey, çoq böyle simvolik bir şey. Çünki bu kommunist abidelerniñ Ukrainanıñ farqlı şeerlerinden işte qaldırılması, yoq etilmesi zaten dekommunizatsiya qanun leyhası çerçivesinde zaten yapıla edi. Amma Kiyevde böyle bir memorialnıñ qurulması ve hususan bu çekistler adına qurulğan abideniñ yoq etilip üzerine qırımtatar halqınıñ soyqırım qurbanlarını añğan bir memorialnıñ tizilmesi, tiklenmesi ve bu memorialnıñ ilk taşını qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilevniñ qoyması aqiqaten de çoq büyük böyle bir temsiliy bir vaziyettir ve ümüt etemiz ki, qırımtatar halqı var olğance, qırımtatar halqı yaşağance o memorial, o abide de Kiyevniñ merkezinde turar ve turacaq. Bizler ise sizlerge. Soñki haberlerni, soñki adiselerni, soñki Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını tarif etmege ve añlatmağa tırışacaqmız elimizden kelgence ATR telekanalınıñ yayınları çerçivesinde. Şimdi ise bizim jurnalistlerimiz sizlerge soñki aktual haberlerni añlatacaq Zaman informatsion programması çerçivesinde sizlerge raat ve sakin artıq ne qadar mümkünse sakin tatil künlerini tileymiz. Nevbetteki afta körüşkence.